Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard, idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na, tapno agbalin an alatak ti anak na ni Mario, nga agbalin a chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard, tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkal na ti sigod, a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach, a sigod gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At da di pariko, titikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nula ka mga bag, Mrs. Uray mano ti itad ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan da dayta panggapyo, at dalagat ang ma-disqualified ti anak yun. Kasta ka di. Lipatan mo tinaibaga, coach. Mangrabraba kaklaag. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isu kano ti kalaingan nga agtaray ti grupo da, mami. Day talakot taray? Masapol asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa yan nababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa ya kanayo na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapin anom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapin ano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka di ti agdamag o kapin anom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka di ti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napanakisalip, nana. Barang mga bak, kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, atari kagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan na, ti kinalatak tinaganda. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga kagumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, iti panunok na. Nasauna nga men, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok, at kinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis.
Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ang saan ka numat ang mabalin. Mabalin la ko ma, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ayam. Ang amno ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Ala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Hanggang isugayam nga inasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumot ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard. Kunada mo't analaing, mami. Ngata, amangan mo't numangan iti kilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, amabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron amabali? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yumot iti monitor. Kan mabuya yumot lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka kadin. Mapantan iti oval. Uwen, sir. Laglagi pang tibiling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwen, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta a nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Mark? Yes, sir! Sige, Bernard! Taray! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day jay. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! At, ne, Takan iti asidip ti finish line. Pag-iden! nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na.
Nakit di kita ti anak ko. Ay, sigurado ang mga bakman. Apay ngay, matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka diti na kay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Bisayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta dyan anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti ko na dakat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ibagada. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Lakmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mat. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pangipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Eh, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics, ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaan tayo mat ngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang? Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay, siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka laang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan agayem. Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Takanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mo ti sa balingay ayam.
Anyan tungata ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.